Thumbnail o nugwi norok sai mankha na hwnkhe ang tini saboni bagwi video twi phaikha, hwnkhe video no chaya sak nai tongdi norok kaham khe sai manai. Tini ni video hwnkhe ekdom hit. Hain serge do, lon. Nugwi mankha na chini da Manik tini bwswk khusi, ekdom khusi hai se mwnwijak family rok bai baksa. Tongo ani life partner naisik de ngo. Yang sire. Yang sire. Tamo yang thangsa. Kebo kwrwi jaga khe charo nango. Bui ho ho khe arphano naiya. Bo khe ICR jaklaio. Nanai. Or se pik nana pho bot. Ang belai kheno chajak sok ka chini da Manik no, haikhe nijini partner bai haikhe gurinai tei haikhe niji support khainai nijini bwrwini haikhe photo rok buinai ekdom happy khe tongrwmani bagwi. Belai kheno chasok ka, abo haikhe tongna nango family ni borok bai hinkhe. Tei continue haikhe no happy khe tongdi. Nakha do? Na thik khe tongdi, thik khe tongdi. Aswk somoi mansak aswkno nokni borok bai kaham khe tongwi guri mankha hinkhe tei berai mankha hinkhe aswkno chao. Haini bagwino tini norok nugwi mankha na bono to norok jotono sinwi tongo chini Tripura ni singer Da Manik. Hinkhe bo aswk kheno naidi boni life o happy, bo bwswk happy khe tong tei boni life partner no twinai bo tini gurinani okhorkha. Bo belai kheno happy tongo. Tei bo life partner ni sate sate boni family song bo phaipaijak. Phaidi khe video dige kisa thangwi nailaigrana. Saimaya tang bono photo bo nai. Thik tongde. Khata. Khata. Ore betha phungni ko. Pose phai sokphaijak. Ei kumo waterfall khainai o. Family rok bai gurinani phailaikha tini hinkhe. Boni bachwi song kwkwi song bo phaipaijak. Tei boni life partner no bo twi phaijak bo loge. Hinkhe abono bo tini haikhe nai gurinai ekdom happy wngjak. Tei bo ekdom kaham nangjak sokha. Twmani hinkhe family song bai tini aswk khe somoi rinai gurinai tei bwkha kwchang wngmani bagwi. Kothok norok sinna bono bini mung sanangliya. Abo ani logi song tei masa. Tumung no ani video no nai chajak tongkha hinkhe subscribe khai rwdi tei share khai rwna ta pokdi. Bye bye tini ni bagwi.